Millington yn derbyn y bêl nôl gan Tom Kelly, ond camddillwriaeth am hwnna yn amddiffyn Llanelli. Mae'r bêl dal ar ymyl y cwrt Cosby, mae'n disgyn i Cymru Ferguson! Smonach yn amddiffynol gan y tîm cartra, heb glirio'i llinella. Ac mae Cymru Ferguson yn cymryd mantais llawn yn fan'na. Mae'n beryg bywyd ar y funud yn dydi. Mae'n gwybod y pwysigrwydd just taro'r targed. Mewn i'r postyn agosau eto'r peniad! Yn tasgu heibio'r postyn pella na, Danny Williams. Mor agos. Mi oedd angen peniad cryfach, cysylltiad gwell y bosib. Alex Pennock yma na. O, Blair efo'i gic. Mae dildio'r meddiant. Tarasenko ar bediad gan Pennock i wneud yn iawn am ei gamgymeriad o. Llanelli'n trio chwarae allan o'r cefn. A bron a chyflwyno'r cyfle i'r Bala ddyblu i mantais nhw. Sam Billington dros y gic gornel. Mae hwnna'n gwiro mewn teg at y gol ar y postyn pella. Ross White yn dyblu mantais y Bala. Fatha bod y gwynt fel mae tua hanner ffordd, yn mynd â hi dros ben Pennock sy'n cam amseru, a wedyn, o'ch ti angen ydy dy gapten i daro'r targed. Mewn i'r canol mae'n mynd ar peniad. Heibio'r postyn gan James Lester. Ie, so wedi coroni dipyn o wythnos i rhogyn yn byse. Chwarae'r lefel rhyngwladol yn yr wythnos, a wedyn jyst iawn a sgorio i'w glwb. Mendes ar croesiad teg at Cymru Ferguson, ond Jacob Tarasenko sydd yno i fanteisio ar ei droed dde. Mewn i'r gornel, dim gobaith gan Alex Pennock. Mae wedi mynd heibio Pennock cyn iddo bod be sy'n mynd ymlaen, a ti'n gwybod be, mae hon yn special chwarae teg gan Tarasenko. Ygy grydd i ddod i mewn yn fan hyn gan Tom Kelly. Teg at y postyn pella na. Dal yno ar ymyl y cwrt Cosby. Sam Billington! O! Dyna i chi ergyd wych gan Sam Billington ar yr hanner foli am ffordd o sgorio i gol gyntaf o'r tymor yma. Dwi'm yn mynd i ddeud bod hi'n hit and hope, swn i'm yn fa amharchus fela, achos mae hon yn biwtariol. Reit i gornel uchar hwyd, dim chance gan Pennock unwaith eto. Bêl allan at Danny Williams. Williams yn dal i fynd. Ergyd di hwnna, mae'n taro'r trawst. Gan Danny Williams. Dal yno i Sam Parsons sydd hefyd yn taro'r trawst. O, Joel Torrance yn cadw i lecher lan am y tro, ond dim ond just. A ti'n clywed y sŵn hefyd, ond o'n nerth ar y ddwy ergyd. Ti'n sbio hon, oce, croesiad oedd hon. Ond wedyn yr ailyn, ti'n meddwl, o, so hon di fod yn dipyn o gol. Jenkins yn gweld rhediad Joe Lloyd. A'r ergyd gan Lloyd yn unerthol. Dal yno! Arbediad arall i atal Danny Williams. Joel Torrance yn gorfod sefyll yn gadarn. Evan Powell yn y cwrt Cosby fan hyn i Llanelli. Mae'n tynnu'r bêl nôl. A honna wedi rwystro. Gwaith amddiffynol holl bwysig i atal Sam Parsons. Jacob Tarasenko yn casglu'r meddiant. Harrison Bright sydd yno. Tarasenko'n llithro rywsut yn ennill y bêl nôl. Mae dal i fynd. Tarasenko ar ergyd yn cael ei arbed yn y diwedd. Wel, am gol sa honna di bod. Wel, tackle efo techneg gwannol i be dwi wedi weld y blaen, de? Ond effeithiol. Effeithiol iawn chwarae teg, a mae gen o'n draed cyflym yn does. Mae di chwarae dda chwarae teg, di chosi lot o broblema. Jacob Tarasenko lawr y chwith, o, mae yna gamgymeriad gan Jamie Baker. Sam Billington sydd drwyddon fan hyn yn sgwario'r bêl ar draws at Liam Higgins. Higgins! Arbediad gwych gan Alex Pennock. Mae o'n gandryll efo'i amddiffyn o. Am adal o'n y sefyllfa yna. Ond chwarae teg i'r golwr yn rhwystro Higgins. Ie, nath o'n dda chwarae teg. Y bas letros na chwilio am Jacob Tarasenko. Mae Alex Pennock di mynd am yn ôl. Ac mae Tarasenko wedi sgorio i ail. Alex Pennock y golwr rhwng dau feddwl. I ddod amdani neu beidio. Mae'n penderfynu peidio. A dyna oedd y penderfyniad anghywir o bosib achos mae Tarasenko yn gorffen yn hawdd. Mae'n jyst yn slotio neis iawn cael ei ail o'r gêm. A fydd yn ddiolchgar iawn o gael y cyfle, herwydd yn sicr so fod i teimlo fod Pennock yn mynd i glirio hwnna.